Qinuniarta tamatta. Naalagaq, illunnut maanga iserpunga tusarumallutit, qanoq uannut oqaasissaqartutit, maannaanersaakkut illernartukkut uummatiga ima ammaruk. Oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu, ajortikka peqqissimissutigeqqullugit. Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga, ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq qinnutiga tusaruk. Amen. Qinuniarta tamaatta. Nalakuterput Ataata qinammiittutit, qutsavigaatsigit saammaannerit naakkinninnerillu, angingaartoq pillugu ernituat inunngortikkakku, saammaanninnillu uatsinnut annaassisigitillugu, ajortumik toqumillu naassaanngitsumik, qinnuigaatsigit anersaakkut illernartukkut, uummatigut qaammarsakkit, saammaannerit tamanna qujassutiginngittuinnaqqullugu, tuppalliutigeqqullugulu, naalliunnitsinni usserneqarnitsinnilu tamani, kiisalu pilluartuinnaqqulluta, ernerit asasat, Naalagarput Jiisusi Kristusi pissutigalugu, taanna inooqatigalugulu, naalagaaqatigigakku, anersaaq illernartoq, ataasioqatigalugu, kiisivit ilumut Guutiusutit, naassaanngitsumik. Atuagassaq illernartoq profeti Jesaja allagaa imaappoq. Naalugiarmi uatsinnut erniuvoq, erneq uatsinnut tunniussaavoq, naalagaassuserlu tuimiigussavaa. Aterissavaalu siunnersuisoq nalissaqanngitsoq, Guutip pissarsuaq naassaanngitsumik ataataq, eqqissinermut naalagaaneq. Naalagaassusia angissaqaaq, eqqissinerlu atajuassalluni, Davidip issiavissaarsuani naalagaaffianilu, tunngavissagamiuk aalajangersarlugulu iluarnikkut naapertuilluarnikkullu maannamiit naassaanngitsumik. Katersaarsuit naalagaata ilungersornera taamaalisitsiumaarpoq. Amen. Evangeliu illernartoq allappaa evangelisti Lukasip. Ulluni taakkunani Kaasari Augustusip peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Josefi majuarpoq illoqarfimmi Nasaretimiit Galileamiittumit Judeamut Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut, Davidip inoqutai eqqarlerissortaalu nagguigamigit, tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernigissaa nalliuppoq. Pernaamminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik unnuami pingaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersigaalerpullu. Inngililli oqarfigai: erseqinasi. Takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi. Naniumaarparsi naalungiaq immussimalluinnaq sodaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalaannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissinerpili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Inunngortitsinerput qujanaq. Kingumut nalliuttorsuarput juulli misigiseqqikkakku. Ataatsimoorsinnaatilluta. Ataatsimoornitsinnilu eqqissinermik tunisinnaalluta. Qinnuigaatsigit juullip eqqissinartuanik tuniuartigut. Inuunitsinni nakooqutaaqqullugu. Inuillu juullip pisimasuata sunniineranik isigissutsimikkut eqqorneqartut, maqaasisaqartut, kiserliortut, najuininnik nakussatsitinnillu tuniuakkit. Amen. Kristumiutut upperisarput nassuerutigisiuk. Naalakkatta Jiisusi Kristusi aqqani asigiinnarparput Diaavulu suliaalu tamaasa qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut qilammik nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusi Kristusimut Guutip ernituanut naalakkatsinnut. Taanna anersaakkut illernartukkut ilimiuneqalersoq niviarsiamit Mariamit erniusoq. Anniartitaasoq Pontius Pilatusip naalagaatillugu sanniasulimmut kikiattugaasoq. Toqusoq ilisaasorlu toqusunut aqqartoq. Ullut pingajuanni toqusunut makittoq qilaliartoq. Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq. Tassannga tikiuteqqikkumaartoq inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaamut illernartumut ilagisoqartorlu illernartumut nalinginnaarniittunik, illernartut peqatigiissut ajortit isumakkeerneqartut timiut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Ullumi juullip ulluani nioqqutassarput iivangkiiliu illernartoq allassimasoq Johannesip iivangkiiliuani kapitali siullianni versit aallaqqaataanniit 14-iat ilanngullugu. Imaapporlu Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Pileqqaarneraniippoq oqaaseq, oqaaserlu Guutimiippoq, oqaaserlu Guutiuvoq. Taanna pileqqaarnerani Guutimiippoq, suut tamarmik taassumuuna pinngorput, pinngortullu taassuma pinngortitarinngisaanik ataatsimilluunniit ilaqanngillat. Taassumaniippoq inuussut, inuussullu inuit qaammaqqutigaat. Qaammaqqullu taartumik qinngorpoq, taartullu pigiliutinngilaa. Inuk takkuppoq Guutimik aallartitaq, Johannesimik atilik. Taanna tikiuppoq nalunaajaajartorluni qaammaqqut nalunaajaassutigissallugu, kikkut tamarmik taassumuuna uppertunngoqqullugit. Nammineq qaammaqqutaanngilaq, qaammaqqulli nalunaajaassutigissavat. Tassa qaammaqqut piviusoq inunut tamanut qaammarsaasoq silarsuarmut tikiutilerpoq, taanna silarsuarmiippoq. Silarsuarlu taassumuuna pinngorpoq, silarsuullu ilisimanngilaa. Pigisaminut pigaluarpoq, pigisaasali ilassinngilaat. Ilassinnitsinili tamaasa Guutimut qitornanngorsinnaalersippai, tassa taakku aterminut uppertut, erniusimasut aammik pinnatik, uigut piumasaanik pinnatik, angutip piumasaanik pinnatik Guutimilli. Oqaaserlu uininngorpoq akornatsinnilu inissilluni, takuarpullu naalannassusia, naalannassuseq ernituap ataatamik pisaa, saammaannermik sallusuissummillu ulikkaartoq. Ataata illernartutit sallusuisserneq iluarsartigut oqaatsisit sallusuissutaapput. Amen. Evangeliuisa marluusut, ilisarnarluartut takorlooruminartullu ullumi kingumut tusarlerpaatigut. Nalunaarummik nuannersumik inuit tamarmik pissaannik. Ukiut tamaasa juullip nalunaarutaasa nuannersut tusarlersaraangatigut kingumut nutaanngorlutillulusooq uatsinnut sunniuttarput. Tupinnanngitsumik juullip evangeliuisa tamarmik oqariartuutaa tassaavoq annaassisoq inunngortoq. Oqaaseq pileqqaarnerani oqaasiusoq uinilinngorluni inuit akornannut pisoq ullumi evangeliurisatsinni nalunaajaatigineqarpoq. Nalunaarut tamanna nunarsuatsinnut ima siunniuteqartigisoq ilisimaaraarput, inooriaaserput tamatuminnga sunnerneqarluinnarsimasoq. Nunarsuarmi tamarmi ullumi tusarliunneqartarluni qaammaqqut piviusoq inunnik qaammaqqutaasussaq inunnut tunniunneqartoq. Oqaaseq qaammaqqut. Nammineq eqqarsaatigilluarlugu nalilersugassaavoq. Kialluunniit Biibilimit ilisimasaqartup Biibilip quppernerisa siullersaanni Mosesip allagaani allassimasoq tassaavoq pinngortitsinermik allassimasoq. Tassani Guutip oqaasia siullerpaaq tusagarput tassaavoq qaammarli. Tassa inuit ullumi inuusugut inuujumaartussallu silarsuup naggataa tikillugu Guutip oqaasia siulleq tusagarput. Oqaaserlu taanna qaammarli. Tassaalerpoq oqaatigineqarluni ersarissumik oqaaserlu uininngorpoq akornatsinnilu inissilluni takuarpullu naalannassusia. Naalannassuseq ernituup ataatami pisaa saammaannermik sallusuissummillu ulikkaartoq. Ullumi inuunitsinni sorpassuit atugarilersimavagut, allaat oqartoqarsinnaasarluni tamakkuninnga inuunerput immersunngikkaluarlugu tassa juullip evangeliuinik ingerlaqqissinnaavoq. Oqartariaqarpugulli ukiup imaalinerani juullip nalunaarutaanik inuunerput imaqartinngikkutsigu qularnanngilluinnarpoq amigaateqartutut amerlanerpaasugut misigisimassagaluarluta. Taamaammat juullip evangeliuata ullumi najoqqutarineqartup oqaasertaa qaammarli inuunitsinnut initoorujussuuvoq. Inuuneq taarsiortutut ilersaraangat annikilliuteqalersarpugut. Oqaasinnguullu suulluunniit qaammarsaasutut ittup kialaarluni, kialaartutut illuni inuunerput immersinnaasarpaa. Soorlu juullip misigissutsitsigut eqqortarpaatigut, ukioq manna juullisioqateqarusukkaluarpugut najortigerusutatsinnik. Ajoraluartumilli inuuneq taama ingerlammat juullisioqatigerusutagut juullisioqatigisinnaassanngilagut. Ilai toqukkut annaasimasarpagut ilaallu ungasissorsuarmiissinnaasarlutik. Juullilli misigissutsitsigut inugaqanngitsutut illuni inuunerput qaammarsartutut ittarpaa, oqaaseq qaammaqqut piviusoq uatsinnut ukiut tamaasa annguttarmat. Ajoraluartumik ukiup imaalinerani inooqateqartarpugut iserliornermik misigissuseqartunik. Inuppassuit nuannaarlutik ataatsimoorussuseqarneranni kiserliortutut misigisimasunik. Ilaqutaqaratik, ikinnguteqaratik, inooqatiminni immikkoortinneqartutut misigisimasunik. Sorsunnersuit, nappaatit, nappaammik eqqorneqarnerit peqqutigalugit annikilliuteqartarluta. Taamaattumillu neriuutiginiartigu kissaatigalugulu oqaatsit akornatsinniilersut pileqqaarnerani oqaasiusimasut qaammaqqutip taama misigissuseqarnitsinni kissalaarluni qaammaqqutaallunilu ullumi aamma tunissagaatigut. Juulli nuannersorpassuarnik misigisaqarfigisarparput. Ataatsimoornerit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfigisinnaasarlutigu. Misigisassattali annersaa tassaavoq unnersiutigissallugu annaassisoq inunngortoq, qaammaqqutaasoq, taarsiornitsinni tasiortitut ingerlaqatitullu pigisassarput. Tamattami inuinnaavugut. Inuunitsinnilu ajoraluartumik inuunerup atortitaani assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagartarsinnaalluta. Maanna kingumut juulli angugatsigu, juullillu nalunaarutaata nuannersut nalunaarfigimmatigut, evangeliet akornatsinni tunissutisiatut nuannersutut tiguniartigu. Sapinngisarpullu tamaat inooqatitsinnut ingerlateqqillugu. Inooqateqarpugut tamatuminnga pisariaqartitsisunik. Meeqqat, inuusuttut, inersimasut utoqqaallu tamaasa assigiimmik. Guutilu pinngortitisoq qinnuiginiartigu unnersiutiginninnerput taakkunanissaaq nukissaqaataalluni uppernikkut neriunnermik juullimut asanninnermik isigitikkumaaraatigut. Qularnanngilaq juullimi asanninnermik kissaateqarpugut. Annaassiittalu inunngortup qaammaqqutaasup kialaartup qularnanngilaq ima misigitittassavaatigut. Uanga asanninnera tunniuppara, iluatigaakkit uumatinniikkavit asagakkit. Juullisiussaatit asanninneq annerpaaq atorlugu. Juullisiorluarneq eqqaamallugu ilaquttavit ikinngutivi asavaatsit. Annaassisittalu asanninnera taannaajuarpoq. Kiserliorninnilu juullip eqqissinartuata najorlusit. Qanortoq ullumi juullip nuannersuata inuunerput kingumut immersoqqilliuk. Ulluni ingerlavigisassatsinni nalusatsinni nakooqutaallunilu iluaqutaallunilu misigisitsiuartarumaarmat. Tamassi juullimi pilluaritsi. Amen. Unnersiutigineqarlutit qutsavigineqartillu naalinnartitaagit Guuterput Naa, Ataataq Erneq Anersaarlu Illernartoq. Ittuinnartutit ilumullu ataasiutillu pingasuussutit, suut tamarmik pileqqaarneranni unnersiutigisaassutit maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Guuterput Naa napparsimasut aliasutut tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit, kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit usserneqarfitsinnilu sernigitigut. Iligatsitut illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarakkit. Sakramentitut illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit, oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinnut nalunaajaatigitillugu naalagaaffiit naapertuilluarnermik, eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik anersaakkut illernartukkut siaartornartuaqqullugu alliartoqqullugulu. Saammaannerup qaamasuat kikkunnut tamanut taarsiortunut toqullu taartitaanit ittunut qinngorsimatillugu. Inuiaqatigiit nunarpullu naalakkersuisut tamaasa assannik sernikkit, dronningi Margrethe aappaat, kunngissaq Frederik, nulia Mary, sungiusaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarakkit. Taakkulu uagullu tamatta saammaallutalu eqqissillutalu pilluaqqutigut Kristumiittup inuerluta soraartumik pilluaqqulluta. Massakkullu ataatarpoornialerpunga, kikkullu piumasut TV-mi radiomilu tusarnaartut maanilu naalagiaq peqataasinnaapput. Jiisusip aqqani tusartigut. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaartuli. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annatsigut. Illimmi pingaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Nalunaarutissavarput naalagiarfissanik, tassalu ullumikkut 10-nut aamma oqaluffiit tamarmik maani naalagiarfigineqassapput. Aammattaarlu Hans Egedep oqaluffiani qallunaatut maani naalagiartoqassaaq. Utoqqaat illuanni marlunut, Ippiarsummi marlunut, aammalu Saanami marlunut, taavalu ualeru nalunaaqutaq tallimanut aamma maani naalagiartoqassalluni. Immikkut taanna nalunaarutigerusuppara tassa Annaassisup oqaluffia 2024-mi 175-inngortorsiorluni nalliuttorsiortussaavoq. Maanilu Nuummi ilagiit ilisimatittarpagut massakkut aningaasanik nakkartitsivinnut, nakkaatitsiviit atorlugit katersuiniartoqarmat oqaluffitta Domkirkep Annaassisup oqaluffiata nalliuttorsiornissaanut atorneqartussanik. Kikkullu tuniserusut tamarmik qujanassaqaat. Aqagulu juullip ulluata aappaani nalunaaqutaq 10-nut oqaluffiit tamarmik aamma naalagiarfigeqassapput. Apustili pilluaqqusutaanik kissaateqatigiissaq. Amen. Pinuniarta tamaatta. Najugaqanngitsutit naassaanngitsunilluitsuinnartutit Guutia, Naalakkatta Jiisusi Kristusip uagullu ataatarput, unnersiutigalutit nersorlutillu qutsavigaatsigit, juullimi nalunaarut uatsinnuttaaq tusarliukkakku, taassuma tipaatsugaarnartoq inuit tamarmik pissaat nalunaarutigitillugu. Qinnuigaatsigit anersaannik illernartumik tuneqqulluta, oqaatsit uummatitsinni inerititaqaqqullugu, uatsiguttaarlu nunarsuarmut tamarmut nalunaarutigineqaqqullugu, qaqugulu inngilitit illernartut tamaasa ilagalugit, naassaanngitsumik nersueqataasinnaaqqullutta, ernituat Jiisusi Kristusi Naalagarput pissutigalugu. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku, anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu, kiisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Naalakka pilluaqqulisiit sernigalutillu, Naalakka kiinnaminik qaammarsarlisiit saammaallutillu. Naalakka isigilisiit eqqissisillutillu. Qinuniarta tamatta. Naalagaq, qutsavigaakkit ajoqersoramma qanoq iliussasunga. Oqaatsit aalajangerfigeqqullugu uppernermilu nakussassaatigalugu. Ullullu tamaasa iluarsiartuutigalugu inuuninni toqulernissannilu tuppallersaatigalugu. Naalagaq, tamatumunnga ikiunnga. Amen.